Cortado, cortado di sentebibu Na ora na, na ora na boca di trabou A traha den, traha den un tigri solo Pasionnan por, pasionnan por a biba bon Wel shon, shon a biba bon, biba bon Biba den manshon, den manshon Shon a come bon, come bon Wel shon a drumi bon, drumi bon Wel shon a biba bon, biba bon Biba den manshon, den manshon Shon a come bon, come bon Wel shon a drumi bon, drumi bon Cumplido na ora na boca di trabou. Bon bini na Nos Ta Biba di Naturalesa TV. Den e edishon djawe, nos te bai siña kiko tur ta nesesario pa tin un krio di kabritu duradero aki na Boneiru. Pero promé ku esei, mi ta bai di bishita serka Aida Rosario, ku tambe tin un krio na su mesun kas. Bon tardi kumai, Julianka Clarinda. Ai Dayana. Kumai, juffrouw? Bon. Bon. Kon ta bo nomber? Sky. Ok, Sky, m'a bini eigenlijk serka abo i oma, pasobra m'a komprende ku oma tin algun bestia favorito ta kria den su kura. Anto mi ta mira yen karné. Dikon e karnénan ta señora su bestia favorito? Pasobra mi kura tabata yen di yerba, aunke yen di potoshi si. Anto mi a buska, mi ta ke un karné pa mi limpia pasobra nan ta bisa ku karné ta kome mas ku kabritu. Awor señora, señora tin akinan sinku karné di unu. Kon asina e amor a krese pa e karnénan ki ku di unu nan a bira sinku? Pasobra ku mi buska unu promé, esei mi ta ke mas. Dor nan bo ta un sabato, bo ta seka esun ku bo ta tin, anto asina ei nan a sigui rende. Ok, pues den Señor su kura, Señor a haña yunan di karné. Sí, e ta fásil, pero tin ora sí ku e mamanan nenga unu mi mester kri'é. Ok, pues Señor a kria un karné makere ora ei ku Sí, ku bòter, bòter, sí. anto dun'é lechi. Kuantu tempu asina Señor a hasi esaki? Un cuatro luna mi a haci. Ora mi sa sigur cu nan por come, anto ora mi no ta duna nan mas. Abo kon e ta eigenlijk pasobra mi por imagina hopi bia ora bo kria un karné señora kome señora su mesun karnénan of señora a prefera kumpra karné na lugar di esunnan ku señora kuida ku bòter. Mi no kumpra karné sino kumpra bastante kabrito. Ok anto. Mi gusta karné si. Señora gusta carne. Pues un de carnenan ki un be ke bai den wea? No, awor aki mi no pensa di haci basura cu nan tur ta muy ta un chubato so mi tin. Ok. Anto mi ke laga nan rende un tiki pero asina nan ta yuda nan cumpra nan. A pesar nan ta hopi pasobra nan cumpra of tin ora nan bira grandi tambe mi mata nan bini bastante chubato. Sa chubato nan gusta dal den kabes. Ah, besi señora tin un chubato so. Pero esun ke mes ta yu e ta ainda, ainda e no ta hasi nada. E otronan e tur ta muhe. Mi ta tin uno, esun prome prome ta aña pasa no, aña pasa era era muri, e ta haña tres yu. El a bira asina bieu no mas di dies aña nan el a bira asina bieu nos esaki ta su descendientenan. Ah ki bunita ki bunita. Tip di siman. Bon tardi, awe mi ta prepara cabrito estoba. Limpia bien tur cabrito, chekea e telanan. Ahora nos tin tur cos cla den weya. Nos ta marine tur. Hinca den dje limonchi. Nos ta agrega limonchi, un tiki di salu. Salo sin pepper, ya. Nos ta agrega el secreto del chef, que ta coffee. Esai ta kita el olor a cabrito. Nos ta dry. Nos por laga sosega tres minuto. Pone un paño. Ahora ta sosega manera 3 minuto. Ta corta cebolla, pimentón. Ahora nos tin esaki cla. Anto nos ta bay lava tur cabrito. Ok, awa. Ahora aki mi ta parte pa tras pa laga el awa bay. Bon. Aki nos ta ok tur esencia ki esencial ta esaki, cilantro. Cilantro a oregano esaki. Anto e huella nos ta pone un tiki de seta den dje. Mi tin otro secreto que ta sucu pa nos por da un tiki mas de color. Ok, ahora e suco ta dora asina. Nos ta hinca tur cabrito, tur um, ingredientenan en presión cook. Nos ta draai. E carne va birando de otro color. Lag'é un tiki asina. Pasta de tomate. Sazon completo. Tiki de awa. E presión cooking. Esaki ta haciendo un tiki mas lige e proceso de co cocinacion de cabrito. Manera 10 minuto nos ta cla. Bon. Nos ta. Cabrito es cla. Cabrito. Huele dushi, eh? Nos ta acompaña un tiki con pida de funchi. Aquí está cabrito estoba. Pasobra nos ta biba den naturalesa. Bon dia, Sherwin, kon ta? Julian, ke kon ta ku bo? Ami ta bon. Ami tambe. Nos den e trobe un otro bia den e programa Nos ta Biba di Naturalesa TV, pero awe pa un otro topiko, kuido di kabritu duradero. Sí, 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 sí. Sherwin, Awe nos a para eigenlijk un caminda cu boso a haci un test. Bo por conta mi mas di esaki? Si, aki riba e tereno aki nos ta tin dos hectarea, anto nos a haci for di 2005 bini te cu awor aki. Nos a haci diferente prueba. E pruebanan ta basa riba tipo di yerba cu nos por a crece, cu nos por a duna alimenta e cabritonan cune. Nos a cuminsa cu sucre sorghum, despues nos a bay riba olifantsgras, anto Al final nos a bin topa cu un cu a duna resultado na nos concepto anto pasobra e locual cu nos ta busca ta cu e ta crece bon na Boneiru, e por contra un tiki secura tambe pasobra nos clima ta un tiki arido, anto pa despues nos por traha hooi cune pasobra esey ta importante pasobra bo por ward'e mas miyo. Anto ora cu nos a topa un yerba cu a crece fenomenal anto e ta duna un bon resultado. E yerba aki, ta esaki, nos ta papia di dje, ku ta mulato. E yama mulato. Esaki ta un yerba ku ora bo kòrt'é, e ta bolbe krese. Anto den kuater pa sinku siman bo por bolbe kòrta atrobe. Ku otro palabra, e ta un yerba ku ta fuerte. Si bo mira, e ta fuerte ku bo por kòrt'é ku mashin tambe. Pasobra bia e yerbanan ora bo bai purba kòrta nan ku mashin, Nan ta kai drumi, anto bo no por kòrta nan bon. Esaki si ta keda pará riba su kupra ku bo pasa ku mashin kòrt'é, anto pa despues e seka pa bo traha e hoi kuné. Nos no tin e fasilidat ku nos por hasi uso di e awa di resiklá aki, pero kualke hende ku tin pos òf e tin otro manera pa yega na awa tambe por kresé. e ora ei nos a papia kaba di kuminda i awa. Ki mas mester pa bo tin un krio di kabritu eigenlijk aki na Boneiru kual tin hopi kabritu pero un krio duradero? Un krio duradero. Un di e partinan mi ta kere di un otro bia nos lo papia mas den dje ta e seguridat tambe. Pasobra hopi bia bo ta haña bo ku un hende ta hinka tur su alma i kurpa den su krio anto pa otro hendenan ku ta no tin nada di hasi ta bin probecha mi ta bisa asina bin probecha i kue nan bestianan bai kuné. Anto esei mester stop. Esei sigur sigur ta algu ku mester stop na Boneiru pa asina nos por sigui krese e área aki. Pasobra si mi hinka tur mi tempu den ku mi bestianan anto otro hende bin kue bai kuné e ta disgusta mi i asina tur kos ta kaba e no ta duradero. Sherwin asina, pa prome bia mi por a duna cabrito cuminda for di mi man, pero e cabrito nan si ta ta bunita. Ta ki rasa nan ta? Nan ta Boergoat, nos a importa nan for di Hulanda. Eigenlijk ta un rasa africano, e ta di Sur Africa. Anto nos a bin esaki nan for di Hulanda, nan ta lamchi ainda, bo a mira kon grandi nan ta? Sí. Pasobra nan ta e rasa ku ta krese liye, anto nan ta bin hopi karni. Manera e lamchi ni un aña nan no tin. Anto ya nan ta banda di sinkuenta kilo nan ta bai kaba. Kiba djis pa bo sa ku nan ta krese liye i nan ta potente. Nos kabritu krioyo e ta bon. Pero e no tin sufisiente karni pa bo por bai. I ta dura asina largu pa bo por haña e sufisiente. Ta p'esei nos ta kere ku si nos ban meskla esakinan nos ta bai krea un kabritu, na mi un kabritu boneriano, ku lo bai tin bon efekto kinan. Nos ta un un isla ku nos ta konosí ku nos tabata eksportá karni kabritu pa nos hermana islanan, pa nos islanan ruman. Nos konosé kabritu, nos nos ta konosí pa nos yòrki. Tur hende ku pinta pidi pa Yorki Boneriano. Ku otro palabra, nos konosé nos kabrito. Awor, nos ke, lokual ku nos ke purba bai hasi awor ke esaki ta nos vishon, ku nos por bai kria pa nos por tin e kabrito ku tin mas tantu karni posibel pa nos por eksportá. Pero wak, nan ta tambe será paden. Kon bo ta kere ku krio di bestia duradero eigenlijk na Boneiru? Mi a kere esei tambe mester haña un tiki atenshon, no? Tene e bestianan paden. No, sigur. Dikon e eigenlijk mester tene bestia paden? Pasobra bo tin mihó kontròl riba dje. Si bo laga e kana pafó, bo no sa unda e ta bai, kon e ta kome, kiko ta pas'é na kaminda. Ta p'esei ta importante pa bo tin e será kaminda bo tin bista riba dje, pasobra e rina bo tin un mihó kontròl riba henter e krio di bo bestianan. Asina, Sherwin, ke pues ta hopi tempu a wòrdu tumá den hasi e tèstnan, awor bo tin e hoi, pero bo tin e kabritunan tambe kinan. Kiko eigenlijk nos por verwacht e ora ei ku ta bai sigui? Bon, awor aki lokual ku ta bai sigui, nos a stòp ku produkshon di e hoi. Nos a pidi pa nos a hasi ekspanshon na e tereno di LVV, pero esei no a keda otorgá ainda. Anto ei tin awa tambe ku nos por a sigui ku e produkshon di e yerba. Esei ta pone ku nos tin ku warda wak kiko ta bai pasa ku e tereno, kiko nan ta bai hasi, ku si den futuro nos por bai sigui. Pero na e momento aki nos a stòp ku e produkshon di. E hoi. E kabritunan ta di suma importansha pa Boneiru. Nos a lanta i biba ku nan. Pero ta di importansha pa nos bai siña kon pa hasi esaki mas profeshonalmente tambe. I pa hasi esaki tin algun aspektonan hopi importante. Por ehèmpel, bon kuminda i awa pa e kabritunan. Pero tambe un rasa nobo ku por enrekesé nos mesun rasa boneriano. I no lubida tene nan semper paden, pero esaki ta bin mano mano ku e seguridat ku tambe nos ta deseá pa tur kunukero tin na momentu ku nan laga nan kabritunan paden. Esaki tabata Nos Ta Biba di Naturalesa TV. Te e siguiente bia. Pa mas informashon bishitá e website bibadinaturalesa dot com.